Azul fell-awen. Ass-agi yella yid-i le professeur Racid At Ɛli Uqasi. Ad k-iniɣ azul a Racid. Azul a Sabrina. Tanemmirt imi d-tusiḍ ɣer TQ5 i wakken ad nesqerdec kra n temsal, d ayen yeɛnan les précautions que le gouvernement algérien a prises par rapport au coronavirus-agi. Anda ssawḍent les précautions n udabu azzayri deg wannect-agi? Acu am d-iniɣ a Sabrina, ad yewɛer ad d-iniɣ adabu azzayri, xaṭer adabu azzayri, déjà, bon, ad yewɛer umeslay ad d-tiniḍ akka, xaṭer ulac-it, yeɛni. Ulac-it, yeɛni, ulac-it, akken i qqaren s tefransist, il n'est pas légitime, mais bon, puisque d aṭṭan iḥuzan yakk amaḍal, sɛiɣ tmara ad nehder ɣef wannect-agi. Adabu azzayri iɛeṭṭel, déjà iɛeṭṭel bac ad iɛmel les précautions-agi. Tis snat, d aqeffaf kan i yedda, akka, imi iwala leǧnas nniḍen i iǧehden, iɣerfan i iǧehden tadabut-nsen, bdan ad ttuffuɣen inelmaden-nsen seg iɣerbazen, seg tesdawiyin, et cetera. Dinna i yebda, zeɛma, yenna-k, aql-i nekkini d adabu, aql-i nekkini d tamurt, atan ad rreɣ iman-iw ad ttḥbibeɣ ɣef uɣref-inu. Yessufeɣ-d, acu akka i d-tenniḍ akka, les précautions. Et acu kan, c'est pas clair, parce que deg yiwen n wulɣu, yenna-k, les lieux publics, yenna-as ɣef ur ttruḥut ara ɣer tejmaɛt s waṭas. Et les lieux publics, est-ce que leǧwameɛ font partie de ça ? Justement, c'est pour ça que d-nniɣ a Sabrina, c'est pas clair, parce que talqut-agi yugad-itt, ma tetbeɛ mliḥ, wigi i d-yettwalin akka TQ5, ma tetbeɛ mliḥ l'enchaînement des événements, à aucun moment donné, le gouvernement algérien yugad, iruḥ am win yugaden ad d-yini awal lieux publics, parce que mi d-tewweḍ ɣer tin n lǧameɛ, yeẓra belli sera interpellé sur ce point-là, il n'a pas été précis, yenna-asen éviter les lieux publics. Mais pour qu'un appareil ṭuqqet umeslay ɣef wannect-agi, ama deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, neɣ deg yiɣmisen, les journalistes ɣaḍen, nnan-ak pourquoi le gouvernement algérien ne veut pas prendre une décision courageuse pour ur ttruḥut ara lɣaci ɣer lǧameɛ. Dinna iruḥ am win ikukra, yugad, donc, pour compromettre un peu avec la mouvance islamiste i yettagad, akken d-yenna Maɛṭub, xelqen-t-id, ḥeṣlen deg-s, xedmen-t. Tura, ura ma kkren ad xedmen kra, ad t-agaden. Donc, acu i yexdem, yesker-d yiwet n tseqqamut akken di tneɣleft des affaires religieuses, le ministère des affaires religieuses, icawer imusnawen akken i meqqaren nitni lɛulama, acu ilaq ad t-nexdem, ssufɣen-d yiwen n wulɣu akken, qui non seulement n'est pas clair, il est illogique. Ur yesɛi akk aqerruy-is, anda i d-yenna, ad t-id-iniɣ, twalam-t yakk, yenna-k belli ur ttruḥut ara aṭas ɣer leǧwameɛ. Ok. Ladɣa deg wass n lǧemɛa, ruḥet kan ciṭṭaḥ. Amek, voilà. Ciṭṭaḥ? Swa ruḥ, swa ttruḥ ara. D acu i d-tufiḍ? Mais daɣen uqbel annect-agi, Racid, amek, sefhem-iyi-d amek un gouvernement ad iruḥ ad iciwer les savants, yaki ad teqqareḍ lɛulama, ur ẓriɣ ara ansi, anti l'université ansi d-ffɣen, i wakken ad yehder sur des questions ur ten-neɛni ara yakk, d tamsalt ur ten-neɛni ara, c'est des questions médicales et de santé. D acu n wawal i sɛan nitni deg wannect-a? D acu i d-tufiḍ wehmeɣ, a Sabrina? Au lieu ad icawer les professionnels de la santé, akken i d-tenniḍ, amek xedmen akk timura-agi nniḍen, anda timura nniḍen, ils ont confiné akk lɣaci deg yixxamen-nsen, ulac la l'église, ulac la le stade, ulac la, fernen-t yakk, anda akka yili unejmuɛ n ugar, ur ẓriɣ acḥal n nombre, évitez-le. Pendant, mais ils ont annulé les conférences, ils ont annulé les rassemblements scientifiques. Wagi daki, dɣa am daki di Lkanada, est-ce que cawren imeqqranen-nsen? Non. Wagi daki cawren imawlan n tussna, n tezmert, n tadawsa, la santé. Ur cawren ara nniḍen. Ruḥen ara les pères d'église, neɣ est-ce que les prêtres, neɣ, nnan Fransa di ṛṛay, ur ilaq ara, wwḍen même kra idabuten am Fransa, twalam-t-id, ad tesɛuḍ une amende ma teffɣeḍ ɣer berra. Xilla tura ma truḥeḍ l'église, neɣ ulac win ara yeffɣen yakk. Donc, adabu, bac kan yella kan belli adabu azzayri, il n'a pas le courage. Même le courage n waɛraben iṣeḥḥan, Akka am l'Arabie Saoudite, ur t-yesɛi ara. L'Arabie Saoudite yewweḍ armi yegla s uɣrum-is. Xaṭer Lmekka-agi tuɣal d aɣrum. I Lmekka, i l'Arabie Saoudite, c'est une ressource économique, religieuse de première importance, s ur ttruḥut ara. Bṣaḥ d-iqqar même nekni Iqbayliyen Imaziɣen, ur ttruḥut ara ar Lmekka. Safi nekni d inselmen i yextar d inselmen. D inselmen, voilà. Donc c'est ce manque de courage, ce manque de mentalité, d acu i yeǧǧan tamurt terwi d'ailleurs. Wagi d amedya kan i d-tekka ɣef l'Arabie Saoudite. D ayen yellan, et puis d ayen i ilaq ad nẓer daɣen. Tura mi yeccawer lɛulama-yagi-nsen, tazwara llan contre, umbeɛd ar taggara-yagi, atan ad ten-nettwali, ur ẓriɣ ara isem-is winna Cemsun, neɣ amek i s-qqaren, d netta i yeṭṭfen, i yeskerkir yid-s des jeunes, iṭṭebbir, ibeddi i yidis, amek akken qqaren. Il a changé de... Sakin, tura, walakin lɛulama ur t-ḥemmleɣ ara aṭas, parce que xaṭer akka i t-id-tenniḍ, ur ẓriɣ acu n tesdawit-agi i d-ffɣen, mačči d lɛulama au sens ɣran tineslemt, yeɛni, xaṭer ɣur-sen tineslemt d la science. Bon, alors que l'islam, taneslemt, ma bɣa tili d la science, qqaren-as l'islamologie. Tesɛa imusnawen-ines daɣen, gar imusnawen-nsen, yiwen uqbayli yettwassnen, Muḥemmed Arkoun, abagus ad nawi ameslay fell-as, aṭas i yexdem ɣef l'islamologie, wagi d tamsalt nniḍen. Donc, ur ḥemmleɣ awal-agi, mačči d menwala yellin d lɛalem, d lɛalem. Donc, tagi d yiwet. Tani, tewwi-d awal ɣef Cemsu Ddin-agi, apparemment c'est un prédicateur akkenni di télévision qqaren-as Nnahar. Tettwalin akkenni, ur ẓriɣ amek akkenni, issin-itt-id tura kan yiwen, belli yekcem, yeffeɣ-d ɣer berra, netta d waṭas n les jeunes, ama beddlen lvista au début. Teqqar amek akka ur nettẓalla ara di leǧwameɛ, d'un seul coup mi walan belli yakk ddunit mhewwal, wwḍen armi ad qqaren belli c'est une punition divine, le virus-agi n corona, c'est une, d Ṛebbi i t-id-yessersen parce que lama akk teǧhel. Donc, tura, mi walan belli les choses deviennent sérieuses, yeɛni, tura, ils commencent à se réajuster, à s'adapter à la situation, ttarran medden ttbuɣen yakk les produits de désinfection. Akka dɣa, issin-itt-id yiwen, tura kan ad twalaḍ yid-i, a Sabrina, isem-is, yeffeɣ-d netta d les jeunes, muqel les responsabilités, aṭas n les jeunes, s waṭas, leḥḥun deg iberdan, ma tdésinfecter, comme quoi belli ur nekkni aql-aɣ iɣaḍ-aɣ lḥal. Ça fait que non seulement beddlen i lvista, xaṭer ma yella tumneḍ vraiment, ma bɣa ad teṭṭfeḍ deg wawal-ik. Donc, nekk la ttwaliɣ, ce n'est même pas une question de foi, c'est une question d'idéologie. Beddlen i lvista, et plus que ça, ils profitent de la situation pour traîner des jeunes, des personnes de l'idéologie-nsen, akka. Akka i d-tenniḍ, d ayen, en fait, nniɣ-am, ils sont dans une situation de panique. Le virus-agi, d'un côté, à quelque chose malheur est bon, ça veut dire, yessefḍeḥ-d kullec. Belli kullec d akellex. Kullec d akellex. Xaṭer tura, akken i d-tenniḍ, ruḥen am wigad yugaden ad sen-iruḥ uɣrum-agi. Ur bɣan ara ad ǧǧen l'espace, l'espace. Finalement. Ssaramen ad tɛeddi taluft akken ad d-uɣalen am zik. Tura, maintenant, je pense que le virus-agi, il va changer la donne. Ladɣa ɣer Leqbayel Imaziɣen, ilaq ad ldin allen-nsen, akken i t-id-ttawiḍ ɣer yal tikkelt, ma tebɣam ad tẓallem, ad txedmem la foi-nwen, xedmet deg uxxam-nwen, parce que tura, tout est infecté. Akken i t-qqaren, ula d leǧwameɛ, ula c'est des virus, parce que dinna, ils prêchent pas la religion, plutôt la foi, ils prêchent l'idéologie, ils prêchent amek ara ɣ-hudden, amek ara ɣ-kksen aẓar, amek ara ɣ-kksen tamagit-nneɣ. Wagi d iswi-nsen. Donc tura, le corona-agi yessefḍeḥ-d kullec, ar leṣlaḥ, ahat, Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, ad beddlen tamuɣli-nsen, wigad bɣan ad ẓallen la foi-nsen, ttmen kan deg yexxamen, ad cemmṛen iɣallen-nsen, ad xedmen am leǧnas, ad ruḥen s axeddim, ar tussna, tatiknulujit, tadamsa, tadawsa, la santé, lecɣal akka yesmennan, ad d-yawin azekka igerrzen i dderyat-nneɣ, i tmurt-nneɣ. Tanemmirt. Dɣa, ma nkemmel-d a Racid akked, mi ad nhedder akka ɣef les mosquées-agi irkelli, atan apparemment ɣelqent tura dayen, mais quand même qqiment akken, je veux dire, yeqqim l'appel à la prière. L'adan, win yeqqar adan. L'adan, ça veut dire, taẓallit ulac deg-s, meɛna les haut-parleurs, nhar kamel, D acu-t wannect-agi? D aseqsi igerrzen mliḥ, mliḥ, a Sabrina. D ṣṣeḥ, tura atan, apparemment, atan fran zzray, ulac win yettruḥun ɣer lǧehma. Ugaden, mi wwḍen n lmut, ugaden. Atan fran zzray, atan bdan ssawalen, ur ttruḥut ara ɣer lǧehma. Leǧwameɛ akk ɣelqit, akken i sliɣ, tura d tamurt n Leqbayel, atan tura, ɣas ulamma deg ččuren leǧwameɛ, bdan ttapplikin, ulac win yettruḥun ɣer lǧehma. Mais, testeqsaḍ-d yiwen useqsi s wazal-is. Puisque ulac win yettruḥun ɣer lǧehma. Les appels à la prière, s les haut-parleurs-nni. Wacḥal les haut-parleurs yettruẓun iqerray n lɣaci. Ama d llufanat, akka i t-id-qqareɣ dima, ama d imɣaren, ama d imerraḥen, iwacu ad sen-terẓeḍ iqerray-nsen? Dayen, puisque tennam belli ulac taẓallit n lǧehma, ur teddnet ara. Fket-as lehna i lɣaci ad ṭṭsen mliḥ ṣṣbeḥ, Win ixedmen deg yiḍ ṣṣbeḥ ad yebɣu ad yeṭṭes, ilaq ad yeṭṭes. Fket-as lehna, xerṣum la période kima akka yella lvirus, akka ad sgunfun si tuɣal-nni. En attendant, ahat si ɣer zdat, yeɛni umneɣ belli si ɣer zdat ad tbeddel teswiɛt, même isuɣan ad ruḥen, ça c'est garanti. D ayen i nessaram, imi tura dɣa avec les moyens-agi, sɛan akk medden les téléphones, sɛan akk medden les cellulaires-nsen, teẓriḍ mi d lweqt n tẓallit, ur teḥwaǧeḍ ara yiwen ad k-d-yettedden iḍ d wass, ruḥ ad tẓalleḍ f 4 n ṣṣbeḥ, neɣ tebɣiḍ ad tẓalleḍ, kker-d, err aqerru-k ɣer lqebla, teẓẓalleḍ, et puis c'est tout. Akken llan yimɣaren n zik. Imɣaren n zik, c'est Ad iruḥ ɣer lexla meskin, cfiɣ ɣef jeddi. Ad iruḥ ɣer lexla, yettẓalla. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit ad d-yekcem. Amek i yettẓalla, même ulac apurṭabl. Ulac, yettmuqul kan iṭij, lweqt n lɛaṣer, ad iruḥ ɣer tala, ad yessired kan rapidement, ad tt-iwet kan dinna di lexla, ad yekfa wawal. Donc, tella d tin i meqqaren la foi, la foi d tinna. Mais tura bac ad d-tiniḍ belli ad teččareḍ leǧwameɛ s isuɣan, yeɛni s tutlayt ur nelli d tutlayt-ik, akka i t-id-qqaren yal tikkelt di temsirin i ttaken dinna, wagi icba-yaɣ Rebbi, nniɣ-am c'est de l'idéologie, nniɣ-awen d Leqbayel, les mosquées, comme elles sont tura, c'est de l'idéologie, c'est pas de la foi. Sɛiɣ asteqsi wayeḍ a Racid, dɣa ad nkemmel kan akka deg wannect-a. La mosquée d'Alger, la grande mosquée d'Alger. Ula d nettat atan teɣleq. Bnan-tt s wacḥal d amelyar, d Icinwaten, d les Allemands, les étrangers i tt-yebnan, attan teɣleq. Donc ur tenfiɛ i wacemma finalement. Ula di tegnit-agi n ddiq anda lɛebd ad yebɣu ad, comme prier, tḍeyybeḍ Ṛebbi, ad teḥyuḍ neɣ ad yeḥyu wayeḍ, atan teqqim akken teɣleq. Ça fait que daɣenni, awi, ukan la mosquée-agi, c'était des hôpitaux i ten-nexdem. Acu tenniḍ keččini? Tura awal tenniḍ-t-id, a wi yufan, yukan d sbiṭar i t-xedmen. Ahat tura ma yella helken tura, ur ẓriɣ, atan yebda-d di tmurt, ur ẓriɣ ma ttaken les statistiques i yelhan, les statistiques i yelhan neɣ ala, mais ahat ad teddu lmut s waṭas. Amek akka les quelques hôpitaux yellan ama di Lezzayer, ama Tizi Uzzu, amek ara qablen taswiɛt? Acḥal leǧwameɛ i yellan, Racid, di tmura-agi n Leqbayel? Atan nwala les derniers temps-agi d afruraq. Ẓriɣ, le problème, ttagaden les vraies statistiques, hein. C'est un moment donné, en 2016, comment ad fkeɣ, ur ttakka kan les chiffres kan akka, yiwen uɣmis qqaren-as Le Temps, en 2016, yefka-d les statistiques n Tizi Uzzu. Yenna-k Tizi Uzzu, elle détient la première place avec 830 mosquées. U daɣen i d-qqaren belli llant 2000 villages en Kabylie, mkul yiwet pratiquement tesɛa la mosquée-ines. Donc, on suppose belli llant 2000 mosquées, atan déjà 830 di Tizi Uzzu kan. Donc, wiyaḍ akk ad tafeḍ, daɣen di tis snat ad tafeḍ di Bgayet, Bouira, Bumerdas, u di akk Leqbayel. Puisque wwiɣ-d awal ɣef annect-agi, Tizi Uzzu neɣ Bgayet, acḥal i sɛan? Sɛan deux hôpitaux i snat. Anaɣ Tizi Uzzu tesɛa 850, 830 mosquées. Les statistiques i sɛiɣ ɣef Bgayet en 2004, c'est 485 di Bgayet, hein. Mais c'est 2004 alamma d 2000, surtout Bouteflika, aṭas i yerna. Ad tafeḍ tura atan les 600 mosquées. Les hôpitaux mačči aṭas, les cliniques mačči aṭas, les polycliniques mačči aṭas. Donc, acu yezmer ad yeḍrun azekka? Yukan ad ilin lmutat s waṭas. Les infrastructures i tesɛa tmurt n Leqbayel, mačči, ur ttqaddant ara wakken ad d-asen ɣur-s imuḍanen. Ahi, ad d-iniɣ, ahat tzemrem ad ṣelḥent i kra, puisque tura di leǧwameɛ ur ttẓallan ara lɣaci, puisque c'est interdit ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ. A wi yufan ad t-rren d imekwan anda ad ṣwalin medden deg-sen. D'ailleurs, tella une pétition waqila qui circule acḥal ayaki pour faire de la mosquée d'Alger des lieux de soins, un hôpital, un grand hôpital. A wi yufan, a wi yufan, a wi yufan ad tbeddlem carrément, parce que ça sert à rien. Tu penses a Rachid ad izmiren, peuvent aller dans ce sens, surtout di Leqbayel, di tmurt n Leqbayel? Nekkini, akken i d-nniɣ, ila ciṭ tiha, ila ciṭ d ṣṣeḥ. Nniɣ-d la grande mosquée d'Alger, bdan-tt les Allemands, kfan-tt les Chinois. C'est-à-dire, mačči même pas d inselmen. Ina, les Chinois i tt-ikfan, parce que aṭas iɣeblan deg-s, am i sen-ssawalen les Chinois. Teẓram, le coronavirus-agi yebda di Wuhan, di la Chine. À la va-vite, muqel le génie chinois, iɣerfan i ibedden ɣef tussna, ɣef teknolojit, en espace de 10 jours, 10 jours, xedmen yiwen n l'hôpital anect n leqher di Wuhan, d netta i yessemnen akk taluft. Ina. Ihi, puisque les Chinois i yekfan la mosquée d'Alger, amek ur sen-ssawalen ara, terrem c'est un hôpital, nniɣ-t-id s ttiha, meɛna ila ciṭṭaḥ ttiha, ila ciṭṭaḥ n, c'est une façon de dire, a wi yufan lukan d l'hôpital i txedmem. Nekkini ur sɛiɣ ara asteqsi nniḍen a Racid, tenniḍ-t-id akk, ur ẓriɣ ara ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, sinon ad ak-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina, awal-iw aneggaru i wigad aɣ-d-ittwalin, ad sen-iniɣ belli lkuruna-yagi, akken qqaren s tefransist, à quelque chose malheur est bon, a leṣlaḥ ahat i Leqbayel d Imaziɣen s umata, aṭas i d-isefḍeḥ n tkerkas, ladɣa deg unnar-agi n tasnakta neɣ l'idéologie. Donc, a wi yufan ad nbeddel tamuɣli-nneɣ, amek ay yili uzekka-nneɣ. Ma twalam, yella yiwen n umusnaw n tadamsa, d asertan daɣen-nni, d afransi, ilul di Lezzayer, Jacques Attali, i d-yennan ass-agi, yura-d yiwen umagrad s wazal-is, anda yenna-k amaḍal ad imhewwel ma tɛeddi taluft-agi n coronavirus, aṭas ay ibeddlen deg-s. Ihi, nniɣ-as ahat d tagnit i uɣref aqbayli, iɣerfan n Tmazɣa s umata, i wakken Tamazɣa-nneɣ ad tili azekka, c'est un acteur, c'est pas un enjeu i s-leɛben yis-sen les blocs nniḍen icudden umaḍal aɛrab. Ilaq ad nuɣal ad nesɛu amaḍal-nneɣ, le monde amazigh, qui va jouer les premiers rôles dans le monde de demain. Nezmer, nesɛa akal, nesɛa aṭas imusnawen, nesɛa les ressources naturelles, nesɛa kullec, yesɛa lqabel, nesɛa l'identité-nneɣ, yesɛa lqabel-is azekka. Ihi, d waki d awal-iw aneggaru, awal-iw daɣen ad t-id-iniɣ belli ttḥadaret iman-nwen, tebɛet akken i d-qqaren imusnawen n tadamsa neɣ n tadawsa neɣ les professionnels de la santé, ɛezlet iman-nwen, évitez les rassemblements, daɣen ssiridet, get leqrar, surtout, surtout get leqrar i yimɣaren d temɣarin i iḥerken di leɛmer, neɣ imuḍan, wigad yesɛan lehlakat, yezmer ad iḥaz s sshala waṭṭan-agi n coronavirus. Waki d awal-iw aneggaru, a Sabrina. Ihi, tanemmirt-ik a Racid, imi i d-tesqerdceḍ yid-neɣ tamsalt-agi. Ma d nekkini ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-awen lehna ar tikkelt nniḍen.